Siyabonga, Moya Oyingcwele, ngezwi lakho. Sibonga ukuthetha kwakho kule ndawo egameni likaYesu waseNazaretha. Sibonga ukuthetha kwakho, Nkosi, izolo. UnguThixo ongaguqukiyo, nguwe izolo, namhlanje, naphakade. UnguThixo wamandla, unguThixo wemimangaliso, unguThixo wemiqondiso. Okungenzekiyo kuyenzeka kuwe, kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Ngegama likaYesu waseNazaretha sesiphuma simakade, phuma nathi, Thixo, sifihle egazini elinamandla likaYesu. Siyabulela, Moya Oyingcwele. Siyabonga, Somandla, umthandazo wakho ongaphelelwayo, umthandazo owawuthandazayo oyingakalala lanamhlanje ebusuku. Umthandazo wakho uphelelwa, unamandla, uyoyisa, ungumangaliso, ungumqondiso, ungamandla egameni likaYesu. Izobongezelele wakho. Uphinde, Nkosi, uthulula amandla egameni likaYesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Siyabonga, Moya Oyingcwele. Siyabonga, sithatha senhliziyo yethu. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Xa sigoduka funeke nazi into ibenye. Ndiyayiphinda nangoku ndithi amadoda kaThixo afanele, okanye oo-woman of God bafanele kunikwa imbeko. Ngokutheni? Ngokuphinde kabini. Haleluya. Uthi uYesu xa ethetha, uthi uYesu xa ethetha, bazalwane, uThixo akamniki nje umthunywa wakhe, akamniki umoya ngokomlinganiselo. Anganayo i-18 years okanye abe na-21, kodwa umoya wona awuna-21 years. Hallelujah. Jesus. Glory to Jesus. Glory to God. Ngomso sinompostile, bazalwane, ozabe lapha ngomso. Haleluya. Sizabe sibuya ngomso. Haleluya. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to God. Walamba Sathana. Masiphakamisele izandla, asithathele ufefe umfo kaThixo. Alwako kona Nkosi Amen. Hallelujah. Asishayele izandla kakhulu. Haleluya, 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 haleluya.